Hello guys, masapen in nabonchauvin jingkah pha kahin peuve. Chuban in hiche ka channel KPF Vlog, Kuki Poor Family Vlog ka channel a hin kahin lem cheh uvin ahi. Tuni nikho phat hin channel khat reveal ana bol kit hitin, reveal hin bol kit diu chu ipi ham iti ahile, tu dinmun a ka nam miten i ngaisang mama u, i vet nom mama u, Tahchapa hinkho hung hi ding ahin, ave lou lai koi tobang ina um kha uva ahile, description a jong a link kahin koi ding ahin, hiche a kona jong hi visit ina bol thei u ahi. Ama hin itobang content abol ham ati ahile, ama hi nam sepai ho ahiuvin, hijeh a chu ache le vale nau, genthei thoh nau hen lang a ipi hijongle, hiche channel a hi nam sepai ho hinkho chu mu thei ahi ti khat chu hin seidoh ahi. Content ho hi hoi thei mama in, hijeh a chu ngailut kit sot to vetsahnan ama channel jong hi visit ana bol cheh dingin hung kitem kit uvin ahi. Ateng ahile, a content ho jong hi khat le ni jong play hin bol diu ahin, hijeh a chu ka video hi interesting mama hung hi ding ahin, apatna kona jona gei na ve dingin nabonchauvin hung kitem uvin ahi. Khai ahile, reveal chu ana panpai jeng tau hite. Tahchapa hinkho kati te. Tahchapa. Tahchapa hinkho. Ahung doh pai jingin, ahi ga ve na hile kisunpi um tah, nam sepai ho lim khat aumin. Tahchapa hinkho. Uploads 235, subscribers 55.2K. Video views 48,27,773 ahi. Country, channel type, kisun pon, user created February 15, 2024. Ama hin tukum a bou February lha a chu create akibol ahi. Ahile tua monthly earning chu hi ahile 143 to 2.3K. Hiche estimate monthly earning. Lhakhat na dollars. Estimate monthly earning ahi, 143 to 2.3K, chuteni kikah lah ahi. Hung hi ding ahin. Hoilai pen chu hi 143 ahile 150 jong hithei, 160 jong hung hithei, 170 jong hung hithei, 200 jong hung hithei, jeh chu 143 to 2.3K kikah lah ti jeh a chu ahi na. Ahile tun 143 chu Google in khatvei ina veu te a. Hin mu tauvin ahi, 12,080.31 Indian rupee chu ahi. A monthly earning budget a chun hin ve tauvin, ahile tua hi, estimate yearly earning. Kum khat sunga ama hin earning amu thei jat pa chu ana ve kit uhitin, 1.7K chu khatvei Google in ana ve kit uhite. 1.7K. 1.7K dollar in Indian rupee. 1,43,612.13 Indian rupee. Hiche chu hung hi e. A monthly earning le a yearly earning chu hin ve tauvin. Ahile tun subscribers a growth dan hi khatvei ana ve kit uhitin a. Nikhat na subscriber ijat amu am iti ti kalam ti pa chu na Friday. Tuni Saturday hitan. Tunia hi update hilou lai ahin. Tunia hi update hi lai jin, jan hi Friday a chu 500 subscriber ama hin gain abol in, bana 900 subscriber amol kit in 3.6K. Wednesday chun nasa mong mong e, 3.6K. Ama gain abol kit in. Then 300, 300, 900 ti chu hi jing e, a channel hi, a growth hoi mama jing in na ka sopite ho, ajeh na chu koi tabang visit bol lou lai um lou, a gamla thei bang ana visit loi te. Ateng ahile tu hin video views. Then video views ana ve kit ute, video views hi ahile 73,290. Hilai hi Friday ni a hi 47,980 a pamai mak mang emo. Hiche hi asana um ho minus kiti ho hi video a delete kha hung hin tin, hoilou ham, dei umlou ham khat chu a video hin delete di dan in um e. Ahile 73,290, 83,212, 18,959 to 35,988. Chu ve tou tou jeng hite, nasa mah mah e. Chu views ahin. Ahile estimate earning pa ve kit leu hen. La hi minus chi pa 12 dollars in, 18 dollars, 21, 5, 9, 12, 6, 5, 2, 1, 3, 5. Hiti hi jing e, vet tou tou thei hi hon jong o. Hiti chu hin, guys, khatvei ding ti chu in hi kit hen lang. Tuin khatvei ama a channel, a content ho chu ipi pi ham ti chu khatvei ahe nom jong, ave nom jong um tei diu tahsan amin. Hijeh a chun khatvei ana ve phot hite o. Hiti hi ahin, inam sepai ho jal in, chele vale lamlhahna, lungmong lhamong in, ivah leuvin, tahsa oi sung vana dingin, neh le chah kipoh le thei uvin ahi. Mihem chu koima achamkim a kium ji pon ahi. Abang kom le inam sepai ho chungin jong, lunghan koima bei ponte, lungphatmo koima bei ponte, ilhaset koima bei ponte. Inam sepai ho jong, milham chunga, eiho chunga, alungphatmo nau, alunghan nau, lhaset nau, akah nau bei ponte chu mihem hinkhoa um ding mong ahi. Amavang, inam sepai ho natoh thilbol ho hi vet le, government sepai hon sum tamtah tah sangun, amavang inam sepai hon sum asang pouve, amavang igam le nam huhna dingin hitihin pan alauvin, kipapi, kineppi, kithang-atpi, lungmonpi, leiset a dingin aum lheh uvin ahi. Hijeh ahin, malama ahinkho uva machal jing uhen lang, Pathen songpum le Pathen geldoh jing pumin hinkho aman diu chu Pa komin iga ngehpeh uvin ahi. Inam sepai ho hi kageldoh ivet ji tenga ahile, lungset set um jiuvin ahi. Taonan geldoh jing uhite. A video ho chu neo neo chu play hin bol tauvin. Vet nom um mama jengin a, adang ho jong tamtah content ho chu ahoi a hoi thei, kineppipi, kithang-atpipi um uvin, kisonpipi um uvin ahi. Ipi jongle tuni a dingin chana chu nanga kit tau hitin, aban teng le koi ja bol kit diu ham ti jong chu hin sei kit thei u ahi. Nabonchauvin nadam selsel tauvin.